sọmọ pé ojú àpá kò lè dàbí ojú ara bẹ́ẹ̀ ni torí pé ọmọ aráyé èèyàn á máa ṣe nǹkan fọmọ aráyé ọmọ aráyé ó lérò yìí pé bóyá ìlànà kèéta lèèyàn fi ṣe tádàáwò kan bá wá dé bá lásìkò ìgbà náà kí ni tí ó wù yóò ní mo ti mọ̀ nígbà tí ìyá alágbájá ti ṣe báyìí nígbà tí bàbá alágbájá ti ṣe báyìí nígbà tí alágbájá ti ṣe báyìí mo ti mọ̀ kí n tí ó padà kan yín ọ̀rọ̀ náà ni. mo fẹ́ fi ṣàdúrà fún ọ ní kọ́ ọ lè mọ̀ túmọ̀ rẹ̀ ló jẹ́ ń ṣíájú bá nì. àní gbogbo ẹnikẹ́ni tọ́ọ̀mọ lé oríire sí tọ́ọ̀mọ dàníyàn oríire sí tọ́ọ̀ ṣe kéétà rẹ̀ kádùn àti ẹ̀ náà lè bá gbà tó wá ń wò pé bóyá òun bòun ṣe nílànà àbòsí tó ṣe ọlọ́ta tó mú kọ̀ rẹ̀ lọ sílé aláwo ilé onífá ilé àfà àbí pásítọ̀ èké kan tó ń sáré lépa ẹ̀mí rẹ̀ káàkiri ó yá idà ọlọ́run tó jáde látọ̀run wá ó yá kó já okùn ẹ̀mí wọn lójijì ọlọ́lá àwẹ̀lá kò wọ́ta ìlà bìláì alàlẹ́ ìlà azim. Thank you.